أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلى حضرة النبي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ولكافة مشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ولكافة أصولنا وفروعنا وأجدادنا وجداتنا وإلى روح الإمام الرباني العارف بالله الإمام الحافظ شرف الدين الشيخين عبد المؤمن بن خلف الدمياطي ومن تعلق به ولكافة أصحاب الولاية من ولي ووليه من مشارق الأرض ومغاربها أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم بنية أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة وأن يعيد علينا من بركاتهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة ويحيينا بالتقوى والاستقامة ويفتح قوالينا فتوح العارفين ويجعلنا بزمرة عباد الله العلماء العاملين ويرزقنا فهما بعلم وعلما بفهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسر النبي وبسر أسرار سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي جمعنا وهدانا وأثبتنا بالإيمان والصلاة والسلام على نبينا سيدنا ومولانا محمد نبي آخر الزمان وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Al-mukarram wal muhtaram, guru-guru agama, para asatidz, panitia penyelenggara majelis ta'lim Masjid Baitur Rahim, Bapak Ibu al-mustami'in wal mustami'at rahimakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan karunia sehingga dikumpulkan pada malam hari ini untuk bersama-sama beriktikaf di masjid dan melaksanakan kefarduan di dalam agama, yaitu talabatul ilm. Dan sehubungan dengan talabatul ilmi itu ada fadilat dengan mendengarkan ahadis atau hadis-hadisnya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang nilai manfaatnya mudah-mudahan Allah mencerahkan hati kita dan mensucikan akan sanubari kita ini dan diberikan kepada kita tasfiyatul qulub. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala al-imam fi abwabil ilm, telah berkata musannif kitab dalam bab ilmu, yaitu an Abi Umamah radhiyallahu anhu qala dzukira li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam rajulani ahaduhuma abidun wal akharu alimun. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadlul alimi 'alal 'abidi ka fadli 'ala adnakum. Summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna Allaha wa malaikatahu wa ahlas samawati wal ard hatta an-namlata fi juhriha wa hatta al-huta bil bahri la yusalluna ala muallimin nasil khaira
rawahul Imam At-Tirmidzi wa qala hadis hasanun sahih. Diriwayatkan daripada Abi Umamah, seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya beliau berkata, "Dzukira li Rasulillahi rajulani." Abi Umamah ini mendengar berhadapan langsung dengan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dzukira li Rasulillah, dikisahkan kepada baginda Rasulullah atau disebutkan di hadapan Rasulullah tentang dua orang laki-laki. Ahaduhuma abidun wal akharu alimun. Salah satu dari dua orang yang dikisah kepada baginda Rasulullah itu, salah satunya abid, orang yang menyembah kepada Allah atau orang yang ahli ibadah. Wal akharu alimun, dan satunya lagi adalah orang itu alim, orang yang bersandar kepada ilmu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah menyahut, jaka bahasa kita itu nah, imba dikisahkan kepada sidin tentang dua orang. Ada pertama, orang itu abid, orang itu ahli ibadah. Kemudian yang kedua disebut lagi di hadapan sidin yang seikungnya adalah alim. Atas dua orang ini Rasulullah menyahut, fadlul alimi alal abidi kafadli ala adnakum. Dari sabda Rasulullah, kemuliaan orang alim menjadi atas kemuliaan orang ahli ibadah itu seumpama kemuliaanku atas orang yang paling rendah di antara kalian. yakni di antara para sahabat itu bertingkat-tingkat juga. Ada sahabat Nabi itu nang tingkatannya kadakawa dibanding sahabat lain. Misalkan Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar ni kadakawa ditanding lawan nang lain. Karena ada sabda Rasulullah, jakanya iman Abu Bakar tu jasiden ditimbang dengan samunyaan umatku, samunyaan kita nih, dengan sahabat-sahabat, tabi'in, wali-wali, wali kutub, ditimbang dengan baginda Abu Bakar, maka iman Abu Bakar itu lebih berat daripada samunyaan umat Rasulullah. Artinya ini isyaratnya bahwa sahabat Nabi itu ada kelasnya, ada kelas-kelasnya. Tapi nang tahu itu Rasulullah bang, nang sampai kepada kita ini kan dalam keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah hanya susunannya. Kalau Abu Bakar menurut kita Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah orang yang paling afdal setelah Nabi Muhammad imannya, dan tentunya beliau secara status mintuha, secara statusnya mintuha Rasulullah, secara iman sidin bergelar As-Siddiqul Akbar, orang yang paling mempercayai Nabi, dan umur sidin itu kada jauh berbeda lawan Rasulullah. Di awal-awal Nabi dakwah, sidin ini nang berdahulu beriman. Gara-gara sidin banyak sahabat-sahabat masuk Islam. Gara-gara sidin ini juga Bilal bin Rabah merdeka. Banyak mintana. Sampai cerita di dalam Gua Hira, dalam cerita Gua Hasur, ketika Rasulullah berpindah hijrah disasahi musuh kan nang mengawani Abu Bakar juga, sampai turun ayat menceritakan tentang keadaan Abu Bakar. Walhasil iman Abu Bakar ini ma'alahakan iman para sahabat yang lain. Ini tanda
sahabat Nabi itu ada kelas. Sesudah Abu Bakar, dalam riwayat Umar nih, nah baginda Umar nih bahiri nang baik tuh boleh aja Nabi. Engkau ya Rasulullah boleh bahiri kepada dua perkara. Pertama, silahkan engkau iri kepada orang alim yang menebarkan ilmunya karena dapat bernilai memberi manfaat. Sebuting orang nang boleh dihiri, cuman kada boleh didangki, haram. Dihiri itu ditiru minta. Nang kedua, engkau boleh iri kepada orang sugih nang hartanya itu dihabisakannya untuk kepentingan agama dan kepentingan fukara dan masakin. Dua ini aja oleh Rasulullah kita disuruh bahiri lawan orang alim yang ilmunya disebarnya, bahiri kepada orang sugih nang hartanya untuk manfaat agama dan manfaat orang banyak. Lain pada itu kada boleh dihiri. Artinya mahiri orang nang disuruh Nabi ini tadi, mahiri orang sugih boleh bilanya kasugihannya untuk itu, bilanya kasugihannya kada gasan ngintu kada boleh dihiri juga. Atau mahiri orang alim tapi ilmunya gasan sidin aja, kada ada nilai manfaat untuk orang, maka kada patut juga ditiru. Jadi hikmah meniru nang dua ini adalah meniru kepada sifat memberi manfaat kepada orang banyak, yaitu menjelmakan makna wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, untuk meniru Rasulullah. Kembali ke Abu Bakar tadi. Jadi Abu Bakar ni iman melebihi dari para sahabat nang lain. Nah, kenapa jadi lebih? Karena sidin memiliki keilmuan. Karena beliau bukan hanya menyembah Allah, tapi keyakinan sidin itu nang utamanya didasari dengan ilmu. Jadi ada sabda Nabi nang lain memuji Abu Bakar tu ada. Abu Bakar tu jan Nabi melebihi pada nang lain, bukan bikasrati salati wala bikasrati saum. Abu Bakar tuh lebih pada nang lain bukan karena banyak salat, bukan karena banyak puasa, tetapi Abu Bakar memiliki samahatus sudur, memiliki keluasan dada, perasaan sidin yang perasaan itu ridha kepada Allah dan Allah ridha kepada sidin. Nah, membentuk perasaan nang semacam itu pasti ditopang oleh ilmu. Nang kaitannya dengan hadis ini tadi nang dari Abi Umamah. Adapun dari Abi Umamah, ketika sidin meriwayatakan hadis ini, zukira ujarsin li Rasulillah, di hadapan Nabi ini dikisahkan tentang dua orang, saikung ahli ibadah, saikung ahli ilmu. Langsung disambar Nabi memadahkan status orang nang berdua nih, bahwasanya orang alim itu jar Nabi, kemuliaannya fadlul alimi alal abid, kemuliaan orang alim dibanding kemuliaan orang yang ahli ibadah itu seperti aku, jar Nabi ini, kemuliaanku berbanding dengan kemuliaan orang yang paling rendah martabatnya dari sahabatku. Kalau martabat sahabat Nabi paling tinggi Abu Bakar tadi. Kayak apa ukuran Abu Bakar? Kada sekira kita tahu seorang kisahnya. Harta habis untuk Nabi, iman pol sebijian, anak sidin Aisyah dijulung, habis itulah kehebatannya Abu Bakar. Sampai-sampai dipuji bila hendak melihat mayat berjalan di atas tanah aja Nabi, itihi Abu Bakar. Jadi mayat nang hidup berjalan di atas tanah tu sebijian tu Abu Bakar jar Nabi. Menunjukkan Abu Bakar itu sabar, mayat tu diurusi orang kalau. Mayat tu mandi di baju dibajui.
Mayat tuh kayak itu sifat mayat tuh. Kayak itu tuh sifat Abu Bakar terhadap Rasulullah, sehingga gelar Sidin Siddiqul Akbar, dan bukti akan kebesaran tasdik Sidin pada perjuangan, pada harta, pada anak, pada perasaan, pada kehidupan, barataan lillah wali Rasulillah. Ini tingkat tertinggi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang paling rendah ada di kalangan umat Nabi. Jangan pian kira sahabat Nabi itu kayak Abu Bakar barataan, kada. Ada juga sahabat Nabi itu nang panggaya luar biasa panggayanya. Nabi jadi gayainya, Nabi aja sedikit diwaluh-waluhinya. Ada kada barataan bang kayak Abu Bakar. Ada dalam satu riwayat sahabat Nabi itu, dalam kisah itulah, belum kada menyabat ngarannya. Cuman kita Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini semuaan sahabat Nabi itu radhiyallahu anhum wa radu'an. Barataan sahabat Nabi itu Allah meridai karena bukan sin ridha kepada Allah, tapi tabiatnya, kelakuannya belain-lain. Ada nang panyarikan karas mati Umar, ada nang pemurah kada sekira Abdurrahman bin Auf, ada nang cerdik pandai tapi kada baharta Sayyidina Ali, ada nang panyupan tapi prinsip benar Sayyidina Utsman. Nah kayak itu masing-masingnya. Ada nang panggaya jero ulun tadi, Nabi jadi waluhinya beelang ninya neka Madinah mendapati Nabi, lalu di pasar, pas di pasar melihat suatu barang asa kapengen, lalu jarnya aku nih jangan kisan Nabi jangan ini, lalu tukarinya lawan nang bejual, ku tukar barang ini aja, jar nang bejual nih ku jual lawan nikam, bawanya mbak di bawah hadiahkannya lawan Nabi. Tuntung mahadiahkan dinikmati aja kita barang hadiahan bang, menerima Nabi kalau hadiah, karena Nabi itu tidak layak balas sedekah. Nabi kada menerima sedekah dan Nabi kada menerima zakat. Imbas sudah sampai ke tangan Nabi, kada lawas datang orang pasar tuh menagih duit. Ujarnya, "Nih Nabi aja anu belum dibayar lagi kayak apa nih?" Jadi ujar nang sahabat Nabi nih, "Aku nih jam bawakan ja tagih lawan sidin." Coba ada sahabat Nabi itu nang kaita, tapi Nabi kada sarik. Ini menunjukkan martabat sahabat itu macam-macam. Tapi kita Ahlus Sunnah nih, barataan wajib kita anggap sunyaan, barataan sahabat Nabi itu baik, supaya kita ini menyenangkan hati Rasulullah. Banyak kayak kisah nang asa kada nyaman didengar sahabat Nabi itu. Ada nang ngalihai, mun kita baca buku sejarah itulah. Tapi Nabi sudah memadahkan khairul quruni qarni jasidin. Sebaik-baik masa itu masa aku. Berarti orang nang hidup beimbai lawan sidin, beiman terhadap sidin, barataan tu dalam jaka orang tu kapel, dalam genggaman, dalam jaminan, dalam diman sidin. Nah mudahan kita nang di akhir zaman ini tak buat juga. Amin ya rabbal alamin. Karena kita di akhir zaman nih oleh Rasulullah disambat ikhwan, kalau nang hidup di zaman sidin, percaya dengan sidin, itu sambatannya sahabat. Nah, ini ada kisah dalam hadis lain di sisi ini juga bang kitabnya. Dalam hadis nang lain tuh anu Nabi ini berucap waditu jasin, aku ni kapengen bener berdapat lawan ikhwanana, berdapat dengan saudara-saudara kami jar orang Banjar, hendak berdapat dengan ding sanak. Jadi jar sahabat Nabi nih, alasna ikhwanak, kami ni pangja lain ding sanak pian lah. Lalu Nabi menyahuti, antum ashabi, buhan nikam ni jan Nabi sahabatku, lain ikhwanku. Lalu ujar sahabat, siapa ikhwan pian? Padahal orangnya kada ada lagi. Jadi jar Nabi, mereka orang yang datang kaina di masa akan datang, datangnya mereka dengan iman kepada Allah, beriman kepadaku, tapi kada suah bakumpul dan melihat aku. Yaitu kita ini. Buhan sahabat Nabi itu percaya dengan Allah walau kada melihat Allah,
tapi inya percaya dengan Nabi karena hidup melihat Nabi, melihat mukjizat, melihat Nabi membelah bulan, tahu Nabi mengeluarkan banyu di jariji, Nabi makanan sedikit jadi banyak, berhadapan bang, percaya. Namanya sahabat. Kita nih jangankan Tuhan, Nabi aja kita kada melihat, tapi kita percaya. Lalu oleh Rasulullah kita ini sebutannya ikhwan. Kenapa sebutannya ikhwan? Karena ujar Quran, innamal mu'minuna ikhwatun. Karena orang yang beriman itu bading sanak, sama-sama diikat oleh kalimat la ilaha illallah. Jadi kita lawan Rasulullah itu sama iman nih menuhanakan Allah Ta'ala. Cuman kabarnya dari sidin, lalu kita percaya penuh walau kada melihat sidin. Tapi martabat kita ini waditu, aku rindu aja sidin. Jadi kita ini sebujurannya dirindui Rasulullah. Tinggal kita aja lagi merasakah kita nih kadakah sidin tu rindu mintena. Mennya sidin tu rindu tarus saya kada dudu dustaannya. Nabi itu kan al-amin. Jadi pian harus tak merasa di dalam hati ini yakin aku ini dirindui Rasulullah. Mun Rasulullah merindui kita, tacapat sedikit kita ini jurang merasa mahatiakan diri. Mun Nabi itu merindui kita lah. Nabi itu tahu ya kalau rindu kalau rindu itu kan hendak berdapat. Kita banyak kalau begini aja asa hendak berdapat Nabi, mungkin keharatan kalau bahasa kita, tapi paling kada berharap mudahan temimpi kayak itu kalau umum aja gitu kan, umum aja. Nah rumusnya tadi Nabi itu sudah rindu, kita hendak berdapat, timbul sulisih, berarti nang kita cari itu karena patah sulisihnya, bukan rumus berdapatnya. Kalau rumus berdapatnya sudah dah Nabi berucap waditu, aku rindu aja sih. Dan sudah juga Nabi berucap barang siapa ra'ani fil manam, melihat aku dalam mimpi, faqad ra'al haq, maka sama dengan inya melihat bubujuran kada gegayaan sudah. Dan kita sudah juga diucapi mimpi itu adalah 1/40-nya kenabian. Dan hanya tak tinggal mimpi nang baik itu aja lagi menjadi nilai kebaikan karomah bagi umat Rasulullah. Berarti rumusnya ada sudah. Lalu tasulisi kenapa aja aku hendak timbul kada, maka neng ini merindui, neng ini mahandaki, cuman kada mau tasampok. Jadi nang dicari ini kan di mana sulisihnya itu aja. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sidin mau ucapakan bahwasanya di antara jalan adalah isbagul wudu, menyempurnaakan mengambil banyu sembahyang. Menyempurnaakan baudu itu salah satu jalan supaya kada tasulisih tadi. Pada sutil benar amalannya menyempurnakan wudu aja. Kayak apa wudu sempurna? Kayak apa pian nang tahu belajar fikih? Ada niat basuh muha, tangan, menyapu kepala, mbah itu menyapu telinga sunat, hanya membasuh batis itu rukunnya. Kada boleh tapa palulul, tapa lele, tapa huruf alias tartib, rukun. Sempurnalah belum. Kayak apa menyempurnakan si rukun, ditambahi menggawi nang sunat. Apa-apa aja sunatnya banyak benar kada kehitungan. Sunat nang nyaman aja diingati. 1, sabaluman orang itu mengambil banyu udu, membasuh tangan, sunat. Karena membasuh tangan, tangan ini 2, mana nang didahuluakan? Tangan kanan. Berarti tangan kanan dahulu. Alaika ya Muhammad. Tangan kanan dahulu dibasuh, disorong, nyerut tangan kiri. Yang ngarannya tangan nih dari mulai hujung jariji sampai kepada mun batis buku lali, nang ini apa ngarannya nih? Nang ini buku tangan nih. Nah sampai sini nih ngaran tangan. Mun ditarik sampai ke siku, ini ngarannya lengan.
Ini tangan. Ini disapu. Dibersihkan ketika berwudu. Banyu nang dipakai banyu mutlak. Bersih, imbas sudah bersih, ambil banyu hanyar, hiut ke hidung. Dihiut sampai berasa orang nang kaya handak lamas. Mun terlalu gancang lamas, mun kada gancang kada mau tahiut. Itulah. Nah, dihiut. Mahiutnya jangan dituntum. Mun dituntum berarti pian membuat banyu ke lubang hidung. Yang ini dihiut. Mahiutnya di hujung sini nang nyaman. Andak dua kayak ini. Berarti di antara dua tangan ini andak mahiut atau sebelah hiut. Karena nang mahiut itu kita kawa mengira sampai mana lamas, sampai mana kada, kita ini mengira. Yang penting sampai khaisum. Khaisum ni pangkal hidung. Imbah sudah kasih ini sampai dipaus. Sunat juga tah. Dan sunat melakukan ini 3 kali. Tuntung hidung, turun ke muntung, ambil banyu, madmadah. Madmadah itu bakumur-kumur 3 kali juga bakumur-kumur. Bakumur-kumur ni 2. Ada nang bakumur-kumur rak, ada bakumur-kumur tuh ada nang kayak itu. Nah, kedua-duanya tuh baik, asal jangan selajur menaguk aja. Nah, tuntung dah bakumur-kumur selesai. Hanyar inya tadi mengambil banyu hanyar, menangkupakan tangan sampai tangan ini menggenangkan air. Menggenangkan air artinya banyu ada di tangan nih, banyak ke sedikit kan, yang penting ada bemangkok supaya hukum ghasalnya dapat. Paghsilu wujuhakum, dapat hukum ghasal, dapat hukum membasuh, karena muhani dibasuh kada disapu. Supaya karena hukum membasuh berarti banyunya harus banyak. Hukum banyak itu cukup menggenang, kada usah segayung mandi ngintu mengubui, kada ke itu ada bodoh. Cukup di tangan ini aja menggenang. Banyak benar kada bagus, kurang kada kena, cukup menggenang. Saapa ganalnya mangkokan tangan pian, itulah maksimalnya pian bemangkok. Karena tiap manusia diciptakan ala kadar, atas kadar dirinya. Bila luas telapak tangan orang tuh luas tuh muha orang tuh kada percaya ukur. Ini ukurannya kayak itu. Kada ada tangan orang halus muha gono, kada ada, pasti sesuainya. Nah, imbas sudah sini tadi tuh banyu ada tak kumpul, beiring lawan niat. Andak banyu pas di dahi, banyu gugur, hati basing haja. Ujar Imam Syafi'i, muqtarinan bi fi'lihi. Arti muqtarinan bi fi'lihi, gawi itu baimbai dengan hati yang menyadari nang digawi itu gasa nang apa dan untuk nang apa. Itulah niat. Ku gawi ini ngarannya wudu. Gasan nang apa? Menghilangakan hadas. Untuk apa? Untuk Allah Ta'ala. Maksudnya aku berbuat ini karena Allah. Secara tauhid, karena Allah itu dipandang ngun kadar rahmat sidin, aku kada kau menggawi ini. Itu secara tauhidnya. Sedangkan nang menggawi ini aku, gawian nang ku gawi ini kelakuan nabiku, maka aku dan kelakuan nabiku nang nyata ku gawi ini adalah nur nabiku. Selesai. Itu nang tinggal menggabungkan pian, paham ya orang Banjar rata-rata ini. Mau tauhidnya mau nurnya. Cuman zahir pikihnya harus pas. Banyunya kayak tadi, sampok kamuha, jangan diangkat-angkat tangannya. Mbak sudah tersampai rata akan. Jangan diangkat-angkat. Sekali tak angkat berarti hukumnya sudah dianggap satu. Banyu andak gugur rata akan sampai buju-buju rata, terserah pian kayak apa kaputarannya dulu, yang penting rata dulu. Hendak nang sebelah tangan, ayo 2 belah tangan boleh,
asal jangan marataakannya nang kaya orang bapupur plak. Nah ini kadang-kadang mau kayak ini meratakan banyak pasti jangan bangka angkat telapak tangannya sekali tak angkat pian bulikakan musta'mal. Nah, itu musta'mal itu maksudnya kayak ini nah ngap banyu nih lah hendak rata selesai. Ulun kada bapagatan menyambat tadi saya kira tangan nih kada bangkat. Contoh kedua, ambil banyu andak sahajaku baudu pardu karena Allah Ta'ala atau nawaitul wudu lirafil hadith, terserah niat pian mana paling hafal. Andak kemuha banyunya gugur, hati sadar dan merasa dan ingat aku basing haja, aku sadar bujurna aku ni menggawi wudu nih, saya kira hadasku ni diangkat Tuhan nang menyuruh ni Allah Ta'ala mencontohakan ni nabiku dan aku rela menggawi nih. Sudah ratakan, jangan diangkat-angkat plak pian angkat berarti sudah satu nang mana basah dahi itu sini belum lagi nah paksa mau ulangi. Nah, pas mau ulangi nang kedua sini pulang dua dah, nang ketiga sini pulang, anggap nang terakhir meratakan, maka 3 kali gawian ini hanyar jadi rata, dianggap 3 in 1, 3 kali menggawi tapi dihukumkan 1. Jelaslah. Alhamdulillahirabbil alamin hadana li hada. Ada isbagul wudu namanya. Ulun ulang pulang tadi. Nyebu wudu jo nang ya. Ayo pian sembahyang, anak berapa ribu rakaat silahkan. Amun ba wudu pian rusak aja sembahyang. Kayak itu nah. Karena wudu itu jadinya wajib bila orang hendak sembahyang. Mun orang hendak guring aja sunat, mun hendak bajima sunat, mun hendak masuk menjapai Quran wajib wudu. Hendak sembahyang menghadap hadrat Allah Ta'ala harus orang itu suci dari hadas kecil maupun besar. Menjapai Quran mushaf wajib wudu. Nah maka Nabi itu khuluquhul Quran, Nabi itu akhlaknya Al-Quran. Jadi bahasa kasarnya nih menjapai awak Nabi wajib wudu. Kayak apa hendak memimpin Nabi wudu kita aja kada sempurna, belum nanti batiniah wudunya. Nah ini zahirnya tadi, kembali ke wudu tadi. Banyu semangkok tangan andak kadahi iring lawan niat gugur banyu iringi tangan menyapu rata akan. Waktu menggawi ini pikiran kada kemana-mana, pikiran hanya fokus tertuju kepada merata akan nihaja. Lamun hendak babacaan dimuntung bacalah istighfar boleh. Lamun koler babacaan paling kada hati waktu menggawi ini sambil tangan bagarak hati umpat. Apa nang diumpatakan hati? Ya Allah ampuni dosa dahiku, ampuni dosa kaningku, ampuni dosa mataku, ampuni dosa pipiku, ampuni dosa hidungku, ampuni dosa bibirku, dagu dan mulutku. Mun hendak bacaannya ada khusus dalam kitab Marakil Ubudiyah atau kitab-kitab yang biasa fikih. Allahumma bayyid wajhi, ya Allah wajahku ini mohon engkau cerahkan nantinya pada hari kiamat dengan cahaya yang datang daripada engkau ketika wajah asqiya, wajah orang-orang yang celaka menjadi hitam. Yauma taswaddul wujuh. Mun kita kan tapu puntal misalnya membaca tuh, ayo kada hafal kada apa-apa, yang penting waktu menyapu minimal minta ampun untuk wajah ini. Itu diantaranya tadi. Baru berlanjut dari mulai wajah ini hanya isbag lah, sekali sempurna. Lalu pian ulangi menyapu tadi sunnah, dan sunnah itu taslis 3 kali membasuh wajah. Imbah wajah dibasuh baru tangan ambil banyu gayanya bemangkok juga karena ini ghusl membasuh. Makanya orang-orang nang rumahnya di higa sungai, baik itu di daerah Banjarmasin maupun Martapura sampai ke hulu sungai Amuntai Kandangan dan lain-lain, nang orang bahari itu hidupnya mandi apa lain-lain ini begawinya di Batang, turun ke Batang. Nah orang mengimbah banyu. Nah,
macam-macam. Kalau di Banyu ini kan nang larut macam-macam mengimbah. Ada nang kuning, hijau macam-macam. Cuman ngarannya Sungai Gana banyu mutlak jadinya. Kada ada istilah musta'mal rigat kada ada. Nah, mengimbah. Hati orang bahari itu main. Karena dilihat di badayau banyunya. Kalau kita kan melihat keran aja di rumah nah, nyer aja. Paling tak ingat bayar PDAM juga kah bulan kain apa paling itu nang kita tak ingat. Kalau nang di sungai tadi bayangan orang sudah alam. Baya turun ke batang melihat banyu mengalir, ya Allah, Masya Allah, makhluk tak ada batilah, pian ulah ni kada sia-sia sekalinya Allah lah. Datang banyu di hulu mengalir, nah, ni ada nang kuning, oh datang si ana, macam-macam pikiran melihat. Tapi hati orang ni main, mengimbah bersyukur, melihat banyu, alhamdulillah, hatinya main, hanya menggawi nang sunnah-sunnah tadi. Nah bila sampai kepada tangan, mencibuk orang tadi di sungai, lalu baandak di telapak tangannya, bamangkok. Digugurakan orang banyu ni nah. Rak gugur kamari. Ini ngaran membasuh. Kalau kita kebanyakan walaupun kada salah, walaupun tidak salah, ini kada salah kada. Keran jalan pas membasuh muha menanai. Selesai 3 kali. Pas membasuh tangan, tangan nang disurung. Ini kita. Dan rata-rata kayak ini Pak. Kenapa? Sebab karena kita nih manusia berisi akal, berisi pikiran. Otomatis secara pikiran menyusun nyaman besurung aja banyu jalan tuh kadang ngalih-ngalih ujar otak kita nih. Lalu sorongonan awak nih timbul bergerak. Akhirnya diperintahkan oleh cara berpikir akal. Sementara fikih menyuruh abdalnya Quran wa aidiyakum ilal marafiqi, dan ke tanganmu sampai ke siku. Berarti banyu diambil, tangan dahulu basah, baru marafiq. Jelaslah. Berarti surung tangan, banyu tamangkok, angkat, gugur dari tangan ilal marafiqi, lilih sampai ke siku. Hanya tangan kiri marata akan. Dapatlah jadinya pahala sunnah. Jelas saya lah. Nah, berarti gurulah kada sah, gurulah aja tangan bersurung. Kada, itu sudah sah dan itu baik. Bagus sudah orang tuh baudu. Cuman alangkah lebih bagusnya dengan cara yang tadi. Jangankan bersurung kayak ini, bercabur ke sungai itu nah. Sahaja ku baudu orangnya di batang bedungkong, sahaja ku baudu karena hendak sembahyang zuhur misalkanlah. Fardu karena Allah Ta'ala bercabur dalam di bawah banyu, ini di bawah banyu, nah tangan kamu batu tangannya pulang nah ajinya hanya kepala, hanya telinga, orang ini masih benyalam naik ke batang sah, cuman kira-kira mun beretaan kayak itu baiklah sah aja itu kada salah, kada sah memenuhi nang utamanya. Tetapi ada pabail, ada kelebihan-kelebihan yang Allah sembunyikan di dalam pekerjaan sunat. Yang mana sunat itu diibaratkan adalah hujungan. Nang wajib itu ra'sul mal, yaitu modal. Nang kaya orang berdagang, berapa modal, lalu dijual supaya dapat hujungan. Niat, basuh muha, basuh tangan, sapu kepala, sapu batis, asal kada tapa huruf, itu ngarannya baudu. Itu modal. Apa sunatnya? Basuh tangan dahulu. Hiut banyu masuk ke hidung hanyar bapaus. Ambil banyu bakumur-kumur sampai kepada garak-garak supaya hilang balgam. Kemudian oleh engkau memandang kebesaran Allah dan syukur kepada Allah, hanya memulakan bismillah pada saat ma'awali mengucapkan nawaitu, karena ucapan nawaitu itu ajaran ulama. Maumpati ajaran ulama hukumnya mustahab, mustahab gugurnya mutabi' mutaba'ah. Dari itu tergolong kelompok yang sama dengan yang menyusun kalimat itu, maka martabat engkau naik. Ini belum baudu lagi. Hanyar banyunya diambil, basuhnya kamuha perlahan diratakannya, diulangnya 3 kali dengan hati-hati, dan hatinya kada kasana kamari. Minimal ya Allah ampuni dosaku, karena wudu itu menggugurkan dosa.
Lalu membasuh kedua tangan, diawali tangan kanan sunat, dan diawali menyurungnya dari tumatan atas sunat. Menggugurkan banyu dari tangan lilih kepada marafiq sunat, meratakan pakai tangan sebelahnya kepada banyu ini supaya ifadatul ma sunat. Banyak, berapa sunatnya ada kehitungan. Dan setiap sunnah itu di dalamnya ada sir, ada rahasia milik Rasulullah. Imbah kanan, hanyar kiri. Selesai kanan dan disuruh ilal marafiq ini oleh ulama, hendaklah engkau isbag. Isbag itu adalah melebihi ala qadril wajib, melebihi dari batas wajib. Wajibnya sampai siku, ini siku nah. Lalu pian bari garis di sini pakai spidol. Nang itu siku, mampas baudu nah mengeker. Ada mau juga. Nang bagus dilabihi dari batas. Tapi Allah la yuhibbul musrifin. Allah kada suka orang yang berlebihan. Aku aja sekira banyak cahayanya sampai ke bahu besar. Kada mau juga. Ada ukurnya, ada batasnya. Jadi di sini mirpak labihnya berarti lebih sedikit. Berapa kadar labihnya? Ya, 2 jari, 3 jari sadangnya. Supaya jangan sampai setengah. Karena antara mirpak sampai kepada bahu ini lain pulang ngarannya. Men sampai ke bahu basah itu berlebihan. Nah, lain orang mandi, itu kada apa-apa basah sebijian. Selesai inya tadi kedua tangan, baru dia menyapu kepala. Nah, nang kepala ini nang banyunya jangan bamangkok. Bamangkok karena membasuh. Pas kepala ini wamsahu biruusikum, sapu bukan basuh. Pas giliran kepala, tangan di bawah pait, banyunya seini. Giliran kepala, pak, ya gitu. Basahnya bijian. Itu ngarannya mengubui kepala, lain baudu. Kalau baudu tanai bamangkok lah, dibuang kipik, tapi masih basah, sapu akan. Ini ngaran sapu. Sunnah 3 kali. Baru surung pulang, lapai pulang, hanyar telinga. Telinga ini sunat. Memakai banyu hanyar sunat. Bolehlah guru banyu bakas kepala tuh nah langsung ke telinga. Ulun guru aja ada melihat orang kaya itu, boleh. Ada tuh pelajarannya ini. Basuh tangan, basah, kipik, sapuin belok ke bawah. Nah, kayak itu pulangnya. Sapu turun ke telinga, sapu turun ke telinga. Selesai basuh batis ini. Adakah ini? Ada. Pelajaran di mana? Fikih juga. Kita bang, kita nang kada kayak itu. Kita nang kayak apa? Basuh kepala, sapu kepala, boleh kan? Tangan hanya banyu hanyar pulang, sapu. Banyu hanyar pulang, sapu, boleh kan? Hanyar banyu hanyar untuk telinga. Dan kita berkah. Nah, sesudahnya hanyar batis. Nah, batis ini juga dibasuh, bukan disapu. Jadi nang disapu tuh usus kepala. Hebatnya Allah Ta'ala deh. Ajaran Rasulullah. Nang lain-lain di sini basuh, kepala kan bisa dibasuh, sapu cukup baik. Nah itu. Karena ini kepala bang, jadi kepala kada dibasuh-basuh, kepala ini disapu aja. Cukup aja nah disapu bejambul macam itu nah, pacar baik aja kada usah dibasuh-basuh behimat. Nang perlu dibasuh behimat ini anggota lain, bukan kepala. Batis dibasuh. Kalau kita standar, kita wahi ini kan standarnya pakai keran. Pasti kita surung batis kita tuh ke keran. Kayak apa guru aja salah kah kadakah? Ulun betakon kepian. Kawakah maulah batis betangkup, ambil banyu, kada kawa nang betangkup ni tangan. Tapi bila menggunakan tangan, mengambil banyunya, lalu mengubui kepada batis, bolehlah, boleh. Tapi yang dipahami adalah mengalirkan air kepada anggota wudu. Ada yang mengalirakan pakai gayung mandi, ada yang mengalirakan pakai gayung cebok tangan, yang ini tadi.
Ada yang ma'alirakan pakai selang panjang becucur, ada yang ma'alirakan pakai baskom bejunggit karena kadadakeran ledeng mati. Ada yang macam-macam, intinya tuh ma'alirakannya itu nah. Tunggaran membasuh. Mudahan kau mengerti, mudahan gitu pahamakan kita berita. Itu arti-arti kita membasuh. Perkara wudu ini adalah mendasari daripada raf'ul hadas, menghilangkan hadas. Bila hadas kecil sudah terangkat, otomatis juga kita sudah tahu hadas besar lah. Hadas kecil terangkat, maka orang itu siap untuk melaksanakan ibadah seperti iqamatus shalah atau dia memegang mushaf Al-Qur'an. Inilah isbagul wudu, inilah kesempurnaan baudu. Imbah selesai membasuh batis, buka, kan ada apa-apa, ada sempurna juga. Kayak apa bagusnya imbah baudu? Diajarkan kepada kita doa. Minimal doanya Allahumma ja'alni minat tawabin. Ya Allah, jadiakan ulun daripada golongan hamba-hamba Engkau at-tawabin, yang taubat kepada Engkau. Tawabin, kembali kepada Engkau. Kemudian waj'alni minal mutatahhirin, dan jadikan ulun golongan hamba yang mutatahhir, hamba yang mensucikan diri. Jadi Allah melewati hadis Nabi doa ini tadi, ada golongan hamba Allah itu tawabun, ada mutatahhirun, ini orang-orang baik berataan, orang-orang soleh. Ya Allah, bahasa Banjarnya, ulun sudah ya Allah ini melaksanakan perintah pian, mengangkat rapak hadas sudah, ulun melaksanakan sesuai dengan titah perintah Nabi Engkau sudah. Dengan ini ulun berharap agar pian mencatat ulun masuk kepada golongan tawab, yang taubat kepada Engkau. Di mana taubatnya orang ini? Ya tadi hatinya waktu membasuh muha, ya Allah ampuni dosa mata, hidung dan lain-lain. Di mana taubat orang ini waktu baudu? Waktu membasuh tangan, ya Allah dosa tanganku ni ampuni, yang tajapai'ah, tapukul be, tagawi ini dan itu, mohon kepada Engkau ampunkan ini dosa. Di mana taubatnya orang nang baudu? Waktu menyapu kepala, ya Allah mohon kepada Engkau ampunan atas kepalaku nih, baik rambutku sebagai babinian dilihat menjadi aurat, baik aku lelaki rambut tumbuh di atas kulit, kulit tumbuh di atas kepala, di dalam kepala ada otak, dalam otak ada pikiran, baik nang tak pikirku kada baik kepada Engkau, maupun sangka jahatku kepada Engkau, sangka jahatku kepada makhluk Engkau, ampuni ya Allah. Hakada, ini yang di kepala tadi. Lalu sampai kepada telinga masuk, ya Allah mohon kepada Engkau ampunkan dosa pendengaran. Sampai kepada batis, ya Allah ampuni dosa kemana batisku ini menjajak membawa kepada dosa, mohon kepada Engkau ampuni. Jika orang manusia kemana dia berjalan batisnya membawa maksiat, apapun yang digawi oleh orang pincang, orang lumpuh, tapi itu adalah dosa, maka tangannya yang bekerja untuk dosa itu. Jika orangnya lumpuh tangannya, batisnya kadakawa berjalan, bisa aja orang itu bermaksiat dengan pendengaran dan telinga. Jika orangnya picak, tuli, lumpuh, tangan kadada, bisa saja dia maksiat dengan pembicaraan ghibah, fitnah, namimah. Jika bisu, tuli, buta, lumpuh, pagat tangan kadakawa apa-apa, mungkin otaknya sedang mencerca Allah Ta'ala dengan sangka buruk. Itu semua minta ampunkan ketika dia berwudu. Maka singkatnya waktu baudu, ya Allah ampunkan dosaku zahir dan batin. Nah, inilah orang taubat. Dan diambilnya banyu, disapukannya ke awak sesuai tuntunan Nabi SAW, maka jadilah dia hamba al-mutatahhir, hamba yang mensucikan diri. Kenapa? Karena Nabi itu nama beliau at-tahir, al-mutahhirul mutahhar. Ketika mengumpati kelakuan Nabi, maka dia berada di belakang Nabi, jadi makmum. Kita berada di belakang imam yang mengajarkan cara wudu, beliau berada di belakang gurunya sampai kepada Nabi. Maka ini adalah zumratut tawabin wa zumratul mutatahhirin. Inilah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dengan modal ini nya menghadap Allah sembahyang. Dengan modal ini waninya mengikuti Quran.
walaupun belum membaca, memingkuti bang, lain membaca. Kalau membaca itu kada mencapai. Siapapun orang bisa baca pak, siapapun orang bisa membaca. Maksudnya kayak Pak Guru aja, Muslim kah kada Muslim kah kawan baca Quran. Tapi hukum inya membaca beda dengan orang yang Muslim yang berkeyakinan ini adalah akidahnya. Kita membaca kada baudu karena membaca itu datang dari jiwa kita. Jiwa kita kada perlu baudunya. Kenapa sebabnya? Karena jiwa ini di dalam. Sedangkan yang perlu wudu itu nang di luar nih. Makanya ini bagatuk banyu, ada anggota 7-nya. Tapi wudu batin adalah menyadari ampunan Tuhan dan kesadaran disuruh dan mahakuni untuk menggawi suruhan, itu batinnya. Nah, sedangkan Quran ada mushaf. Ada kertasnya, ada tulisannya, dan tulisan Al-Quran yang terdiri dari alif, ba, ta, sa, dan seterusnya, kemudian diberi harokat, lalu kawa dibaca, dan ada bunyi nang kawa didengar, itu mengandung pendengaran yang isinya ada pemahaman. Pemahaman ini, itu dipaham jiwa, karena ini benda, ada tulisannya, ada hurufnya, ba'andak di mushaf ada kertasnya, maka pendapat dalam i'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah dalam madzhab kita Syafi'iyah, maka kita menyentuh bendanya, kita mesti pula melakukan wudu karena badan kita ini benda. Benda bertemu benda, berlakulah hukum kebendaan. Tetapi yang bukan benda, jiwa bertemu dengan yang bukan pula benda, dia memiliki status yang berbeda. Mudah-mudahan Allah memudahkan paham kepada kita pada ta'ala. Nah, baudu tadi macam itu. Karena kita ini bisa bakameh, nang keluar tuh banyu, makanya disuruh babasuh pakai banyu. Ada kalau orang bakameh itu keluar keluar tanah ada loh. Cuman bisa bang keluar lain pada banyu guru aja, darah bisa, nanah bisa, penyakit bisa. Lalu andai kata kada kawa orang tuh membasuh bakameh nih, pakai banyu, bolehlah pakai benda lain, boleh karena inya mengeluarkan benda, makanya ada istinja. Mintu juga kita ini baudu teman sucikan, maka kita menggunakan banyu. Sama Pak, Bapak Ibu rahimakumullah, sama juga kita sembahyang nih, menghadap ke Baitullah itu karena kita ini bawak. Kita ini ada jasad kelak, ada awak kita nih, benda bang. Makanya diadakan Ka'bah Baitullah supaya benda ini terhadap kepada benda. Dalam rangka apa? Jiwa kita yang bukan benda ini agar bisa ia hadir pada hadratullah dengan berkat hadrat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya takas itu tadi penghubungnya isbagul wudu yang oleh Nabi disebutkan tadi. Kemuliaanku kata Nabi dibandingkan kemuliaan ahli ibadah adalah kemuliaanku dengan kemuliaan para sahabatku itu perumpamaan orang alim dengan ahli ibadah. Ibadah kita banyak, amat sangat dianjurkan, bahkan disuruh wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Tetapi ibadah mesti ditopang dengan ilmu. Laulal ilm ma kunna fil ibadah. Mun kada ilmu kita kada kawa ibadah. Mudahan Allah menetapkan akal, ingatan, rasa kita agar kita diingatkan kepada ilmiah dan pengetahuan dan paham, yang dengan berdasarkan itu kita menyembah kepada Allah, berdasarkan itu kita diberikan rahmat dan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah a'inna, ya Allah tolongi akan kami ini dengan aun datang daripada Engkau, untuk zikrika mengingat kepada Engkau dengan pertolongan Engkau, wa syukrika dan tolongi kami untuk mensyukuri nikmat yang datang daripada Engkau, wa husni ibadatika dan untuk memperindah, mempercantik dan menyempurnakan akan peribadahan kepada Engkau. Walaulaka ya Allah, dan kalau bukan karena rahmat Engkau ya Allah, ma kunna minal abidin, maka kami kada kau menyembah kepada Engkau. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma aminna mimman nakhaf bihaqqi man yakhafu minka, najjina min kulli ma la nakhaf. Allahumma radina biridhaka ya arhamar rahimin. Allahumma rida 'anna biridhaka, Allahumma rida 'anna biridhaka, Allahumma rida 'anna biridhaka bijahi nabiyina sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam, bi barakati jami'il muqarrabin wa wali masyariqil ardi wal magharibi aina ma kanu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Masyaallah la